Nanganak na pod ang ikaduha niyang anay. Maayo na lang kay wala na abtan og dugay. Kay lisod o gabi kay apil pudtag pamuwaway. Maayo kay human paniudto siya nagpabuhagay. Pulos dako ang iya baktin og walay gamay. Way sagol laing kulor, puro ra pareho niyag dagway. Tanan puti og dili mga hinay. Mao pagkahuman og limpyo gibutang dayon tapad sa anay. Kini aron makatutoy sila sa gatas nga ila ampay. While nagpadayon ang pagpanganak sa anay. Makatunpod og lihay sa tiil sa inahan. Aron sila't dili taon matumban. Pwede raman sila dayon biyaan. Kay naaramay ali nga kahoy ang ila inahan. Dagko man pud sila maundili ka kuyawan. Kaya ra nila lihayan ang ila inahan. Karong adlaw kay mag-inject di ay ni siya sa vitamins with iron para sa bakti niya. Kani makatabang sa panglawas nila. Aron mas mulagsik ug mogana ang kaon nila. Kini dapat nga ihatag sa baktin basta 3 days na sila. Aron mapun-an ang ila dugo ug makasugakod sila sa mga sakit ug balatian nga moabot sa ilaha. Labi na nga mga gagmay pa sila. Basta magbuhi og baboy kay dapat masayod pud ka sa mga tambal ug supplement nga gikinahanglan nila. Para suportahan ug kung may sakit, matambalan dayon sila. Aron malikayan ang posibleng pagkamatay ug pagkalugi sa bulsa. Tungod kay kusugman ang ulan gahapon. Mauna nga ang pwesto sa anay kay grabe na kalapukon. Hapit na taon sila malubong. Sa lapok nga grabe na kalawom. Maura manggod na ang area nga ila balik-balikon. Pag-ungad-ungad ug ila tuyok-tuyokon. Mangita sa mga ugat sa kahoy nga ila makaon. Labi na dili pa oras nga sila pakanon. Bisan pa man og kusog ang uwan gahapon. Ang pag-inject og iron sa baktin kay dili palabyon. Kay kini makadungag sa ila kalagsikon. Magpabilin silang aptek o dili masakiton. Diri ra pud na niya nakatunan sa mga tambag sa nagbuhi pod nga mga silingan. Kay maumampod na ang ila na agian. Dali manggod masakit ang baktin basta bugnaw ang panahon ug ting-uwan.